Nok baglaiya de bana nok five le san nokoni. Khoroksani mungwino kaini kaini bumung rok wng paiwi tabuk abo just koyek dini bisingo no abo farm place wng sinai. Ani secretary sahorkha, phone khaikha, hwnkhe tabuk o chini thangnai sorkarni borok rok borok ponchayat o thangliya. Tai chini Saranjit sama hai. Borok ponchayat o thangliya, tabuk khe thang si manliya. Sak sakno kirijak, uni chaya khaiman gwnang bwsa, tabuk khe thangrakliya ta. Hwnkhe secretary rok sa phone khaikha, chwng to sa naidi, chwng samung ma chengnai, chwng helper nango, borok nijor sahorkha. Haiphano chini Saranjit ni je saman daisini kok chwngbo ekmot. Chini phone khai thangkha. Phiyaba chwng khe tam salai, sudu mathe moidano slogan rwlainai Tiprasa rok tai wngliya. Sabo saiman ek der mas bai, ei Tipra Motha tini ADC power capture khaimanano hwnwi saboni biswas tong sala. Phiyaba tini bastob, chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadurni netritwe je osombob tongmani tini sombob wngwi thangkha. Osombob tongmani sombob wngwi thangkha. Sudu khoroksa borokni aim and ideology kaham tongmani bagwi norok nukna botamsa. Bui joto paijak phano ang paijakya. Ar chini Maharaja dam bai paimaya. Abo tini chini belief ebong chini poito tongmani bagwi Tiprasa rok tini jotono kha khulugwi vote riwi pass khai rok nani Mandai puri o Mandai Jirania Khola. Sa uansugwi man aswk vote kwbangma paiyani sala. Sa uansugwi man aswk vote kwbangma paiyani hwnwi. Ebo tini bastob wngkha, joto borokno kha khulugwi vote rikha. Maneno opposition tini kwswk kwrwi kha, sabono bunai norok. Chwng jotono thansa, tini thansani mario phaiwi, chwng jotono tini thansa wngmani. O salno norok jotono most welcome khaiwi, dopha thansa khe tongnani bagwi se, grievances nanani bagwi ya. Phone age khailangkha.